Oh yes, mheshimiwa, tukirikiria. Ii, tukirikiria wi kanyamu kamwe munga ndakugweta Kaura Gate, Jona. Ii, nontu ka number 2. Okay, ii, ka number 2. Ukigwa ndi gavana wa Tharaka Nithi County, Jona. Ii. Ura Gate yari mubango wa antu wa CBO ya Ura Gate. Na baruthite mantu mega mono, tukathio tukenjoy mantu ma kitamaduni kia Kitharaka. Ii. Jona, mantu maturuthaga mamwe mena case study. Ii. Indi ukathia ara Bomas, Bomas of Kenya. Yes. Withagira mwanka kwi group withagira yo resident groups. Ii. Ikaraga ugu, bukathi gutwika kwina ageni, ikathi kainira antu. Ii, rionthe. Jona, ndenda gukwira ukegua ndi, na umenye ndiugira tia kuriga gipindi nontu bagitukuragia maoni ma antu. Ura Gate umunthi ukathi ogo, Jona, guti gintu kiri ogo. Hakuna. Maema mama mari makurirwe, there is nothing. Ura Gate ya gintu kithirwe, ithondeketwe ta buria tuthondekete ara kwa DC Kibaroni ara Chuka, kukandwa nyaki, kugekirwa ruuji, kugakwa manyomba maumba gutuika na antu bara groups ira resident. Wigua ni ira twiri gatuika number one. Ugatuika kira ntugu, gukethirwa kwina gikundi gigwe entertain. Tharaka ina ikundi bingi mono. Kenda wigua na achungu, bagutugaga bakayira Ura Gate. Baya bakethira antu ara bagentertainwa. Riu tuga turugurite ngeti, ka turugurite ntugu imwe. Muntu akurukagira meng'orani, akurukagira meng'orani, uti bantu akugita atia entertainwa, riu tukuga, ii, manjira enu ni mbegeti yaga, ikaya ata no ti, utithagwa twi prepared gwetera antu. Ara watu gwe twina ngurubu, Jona. Ira chinaga, na ituike connected. Yes. Na cia, ituike sample bura antu bauma Nairobi, na antu no bathi no go kumiona ngurubu ya Tharaka. Nontu no kigwa tutarutite kiathi, ukathia gukonwe mbio ere ogo. Ukathi ukeberua ugakuruka. Tutumite kamuseum kaina fulani, wathi ukonua buria antu bakiaga bo ba migui ya Tharaka, buria kirimo kia uthaga no igwetia gitigo etagwa, ndeto ta ira, Jona. Yes. Akuru baria bainaga, Jona, ba practiceaga for a long time. Yes. Mianka, babota bekerwe ndi kwina Ura Gate ba practice mieri 3. Antu baria batakuruta wira bai practiceaga, Jona, bathiaga aria bagatemwa 1,000. Ii, okay. Ntugu imwe ya kiathi giki bakarengerwa 1,000. Na nwa ndombe county government ya Tharaka Nithi County. Ukigwa tukienda kurutha untu buu buria bwa uma, nontu na mbeca ni nenkathirwa indona na kadhalika. Antu bara, wanaana bao bara benani bari bagirwe bursary. Ii. Tigo tubatengere mbia cia kubagira bursary, nontu ona batigaga kuruta wira ciao kenda baya gututumbusha. Ana, antu baba bainaga, tukathi guntu kunthe, Jona, tene twari Kathwana. Ii. Twari na ngurubu inu. Ii. Itwari na ngurubu inu, ubarini twari ni agwe kinya kibata za sawa. Na mwisho kiwa banenkerwe mbia nyingi mono, 1,000. Akuru bara baturite gu practice berirwe bakaya kwina, banenkerwe 1,000. Yes. Tharaka Nithi County tutuike antu bakwerewa. Lakini mbia gitumi. Mutano ura, Jona, atia nkwari una thina. Ndamu yake kana nkore yake, we ata muntu. Namenete antu ba Tharaka. Ii, kabisa. Ntumana, ntumana urona kinya thaino ni aroagwa mono nio. Ii. Itigaete Tharaka Cultural Festival. Ii, iretwa Tharaka Nithi County. Twaracimithagua kuuga iritwa Tharaka Nithi. Na nkauga atiri, gutiri mugongo witagwa Tharaka Nithi. Na nkauga atiri, Jona, gachera ni ya Tharaka. Yes. Chuka, riria Mujuki ari mujumbe, itwaruthaga kachi ya Chuka ara Kirubia. Ii. Na tukathi kwanza tukarikinya munziki o mono na tukona buria ibi biauthaga njobi. Ii. Nachokia Chuka, nachokia Muthambi. Tharaka ni ruthe yao, tugetanaga ri, ta bu twitagwa Turukana. Ende Ruto rari ya Turukana. Yes. Atira, ya Ruto atira, Nyamburani witwa Kenya Cultural Festival. Hapana, yari ya Turukana. Ari ono, I think. Ii, no ari. So, wona. Bunkuga, Jona. Or rather, inya niendelee. Ya Marsabit, nithiite kuruthwa ya bantu ba Borana. No mena menete Tharaka. Na mimenete na njira cionthe. Gintu kiria ikwenda kuthi Tharaka, wi serious board, ikairwa Chuka. Serious board yetu ni akomborithanirie mubiashara kuruta wira ku baba. Riu ukarigwa atiri, kathina gaka withagwa twina kwa ikambi. Nukwona mbeu yanenkanirwa imanusu manusu. Fertilizer ikinenkanirwa utira wa Tharaka. Barirwe, nindi, twaringa kerere yekwirwa kanyamu kanini. Gintu kiria nkaromba, mwarimu. Ii, tukiinga. Nontu nkwona ta kao kwenda kuinga. Tika nkwenda. Ii. Andainga. Ndienda kuuga Kathwana Municipality. Ii. Kathwana Municipality kwina room gutwika kwi board ikuthondekwa. Ii. Na gintu kimwe njona, gintu kiathondekirwe katibani ya Kenya, kwina gintu gitagwa public participation. Na iturague. Antu baurague maoni. Tene nio ntiga nkwirwa kwina room iri ogo, board ya municipality ya Kathwana. Na nio ndi MCA elected. Na ntiji. Ntiji, mimi sijui. Lakini kwina room gutwika kuri board iri ogo. Na igitwika board inu ikiritwe antu baba batakimuria kiuria, including a sibling wa CEO wa ariku, CEO, mwaragina kana muruagina wa muntu wi wirani ari CEO nene Tharaka Nithi County. Na ukigua ni gamba ng'ombe nontu ingirire gutwika no, leaving no one behind. Itutia gutiga muntu leaving no one behind. Lakini ni gikwiraga leaving no one behind ino. Mbere slogan ya Njuki ya gutwika governor yari a haven of value addition. Gutiri na gintu kimwe giatwika added value. Miaka 5 yathira, muntu achenjia uga leaving one behind. Tiga kuga leaving no one behind, barabara itikwinjwa, mbeu itikunenkanirwa, wiba ti kintu ikuthwa. Koguo ndi gimmick. Ari, tiga tukurigwa, everybody, nobody behind, we are all behind. Kankera antu ba Tharaka Nithi. So we are not leaving anyone behind, we are all behind. Kana ukanenkera ndagika 5, twarikia ngenda mbuga ungwa ndagua kamwiso. We are all behind. Kankera antu ba Tharaka Nithi. So we are not leaving anyone behind, we are all behind. Kana ukanenkera ndagika 5, twarikia ngenda mbuga ungwa ndagua kamwiso. Twarikia kamwiso na bai, kuthira bai. Itwarikia ingi buku, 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 buku. Goria mikere nontu Karamuta ana na kurairite. Karamuta kana mutangazire. Indi kintu kiria nkwenda kuuga, nkwenda kuuga atiri, Jona ri. Antu baria bakwigua ngikosoa thirikari ya Tharaka Nithi County, uyu ni wira wa MCA number one. Na sekendi 1 tafadhali. Koguo batikabange ta kani ndukaga Njuki, ndauga Njuki atikuruta wira na atikuruta antu batikamenere bu. Ibwega Ngai abarathime, bandombagire Ngai, ntiitikira guticwa, niyo ndaticwa nkenderea. Message iria cionthe icia gucongratulate. Thank you so much. Na antu baekwiraga, romba kinya senator. Asante sana. Ikwende ntiona message no imwe ya gukuruma. Thank you so much. Haya. Asante sana. Oh, yes, ibwega, ibwega Mheshimiwa Njeru Ing'ara na kareni bukiaragia.